Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita ket impatulod. Ti pagayam nga nagpailingad itinagan a Wayne. Adinan, inlanad, ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Napanunot ko tapay drama da iti pakasarita ken ayat. Tabarang makaipaayandal kadag iti padak adumdumngeg. Makunak ada iti apasamak tinangipaay iti ladingit iti biag ko. Ngem dito'y kumatanam mo ti babae anang ipateg ken nangaklon kadag iti napalabas ko. Bueno papagayam, intay denggen ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Wayne. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Jenny! Umay ka ditoy! Jenny! Manang! Buyaam dayta news dita TV. Ha? Ni? Natiliw iti illegal a droga? Buyaam. Ha? Kunakkan kan idipay. Adik dayta a boyfriend mo. Dinaktumot patpat yan. Oh, anya ita. Manang, sana karaman ni Wayne dita. Isa di mo ibagati kasta. Anya saan? Barkada na dagita natiliw. Saan kit din akaraman? Ay na Jenny, ibagbagakkan kan. Itapay laeng, sinaamon dayta a lalaki. Awan ti masakbayam kan kuana. Namiskanhan. Wayne, nadamag mo ka din tinapasamak ka dagiti barkadam? Natiliw da amin nan, Wayne. Si kalaangan ti saan? Anya ti kaya tasawan da ito eh. Jenny, Pudno ka di ti mangmangeg ko. Nga agar-aramat ka iti illegal a droga? saan? Saan na po nun dayta? Wayne, sa anak ngagbayag dito eh. Amang ano da makakita ka data. Ungtanak ni manang ko. Anya? Ibaga akon kan ka, Wayne. Pinaritan nak ni manang ko makisinarakan ka. Jenny, saan nga adik? Ba't yan na kuma? Wayne, agbalbaliw ka kuman. No kayat mo pa yung agtuloy ti relasyon ta. Hello, Jenny, Han. Kumusta kan? Mabaling ka rin nga kita ta, eh? Ni manang ni Jenny dayto kasarsaritam. Ah. Nabati ni Jenny dayto cellphone na dito balay. Manang. Di nakpanawagan iti manang. Diret saan ang nagsasaowin. Ibagakkan ka itan. Tapno amom. Saan ka akayak para iti kabsat ko. Ne, awan mo ti dakas nga aramidak, manang. Anya nga awan? Adik ka niya. Ne, saan mata, manang? Adaywam ni Jenny. Saan ka amay karikan kwa na? Anya. Wayne, Agsarita ta ko ma, Jenny. Jenny! Di kamat ngaminan maawagan. pasensya ka na, Wayne. Ni manang ko. Jenny, pangasim. Kasarita Jenny. na ko, ma. Ni, adda bisitam. Agawit ka, Wayne. Mabit lang. Pumanaw kan! Pinaumay mo diti balay day di lalaki. Saan manang? Makibreak kan kwa na. Manang. Saan ka man na kundi sangit dita, Jenny? Para iti pagsaya at amot lang dayto nga ibagbagakan ka. Makabirok kanto iti nasaysaya at alalaki. Saan aday tanga adik? Wayne, amo ka na sakit unay dayto a desisyon ko. Ngamnas ka na putdantan ti relasyon ta. Anya, Kagura na ka ti pamilya ko, Wayne. desisyon mo ka di dayta. Wano desisyon ti pamilyam. No ay ayatan nak. Ilaban mo ti relasyon ta. Nakasagana kang baliw. Aramidak ti amin para kan ka. Sorry, Wayne. Tapno mamati ka. Kaduan na kaya estasyon ti pulisya. Sumuko akon.
Sana ko na makibarkada iti asino man. Sige, mapanak ko, Win. Urayin nak ni manang ko. Jenny! Jenny! Di nakpanawan! Jenny! Panyo. Inton bigat matlaang, agbiyahe kan. Mapan ka ni Manila. Ijay ka pa lang ayan damanang. Tapno nalaka malipatang day taawin. Nalakalaang amalipatam day di alalaki. Nupulos adimon ton makita. I-block mo iti Facebook mo. I-delete mo ti number na. Jenny, kasarsarita ka. Win, manang. Ay na! Daytoy ketiriga ti agbalin a social worker. Rumbang kumamat, nga adda ti 4 wheels, amang itulod kadata ije papananta. Ay na, saan kan nagreklamo? Taasidagtan iti papananta. No bumaknangak, umuna agatangak ket kotse. Tapno saan tan mabanog amagmagna. Ne, asino ti is ma'am, Irish. Dayjay o. Ha? Mom, dayjay alalaki. Wan, mabit lang ha. Asit gak dayjay lalaki. Uy, Irish, maladaw tan. Mabit lang. Oh, sige. Kita na tanin linisan. Wayne, si kagayang day ka o Miss Isa. Kumusta kan? Kastoy lata. Apay ang nagadu kayong aglilinis iti kalsada. Gagayam ko na gito'y kakadwak. Irish, saan ka kadi nagsukat iti cellphone number mo? Wan, saan ka nagsukat? Sige. Mabalin ka di nga awagan kanto. Irish, umay ka na. Wan, umayakon. Sige ha, mapanakon. Wayne, bye. Nagaduat talaga, dagiti masapul ang matulungan, Irish. Wan nga rod. Anyangay nga rod. Kat limitado lang ang matislat ang maikan iti cash assistance. Agtugaw taman pa'y. Nabanugak ang nag-interview. Oy, damdamagak. No asino dagiti nalabasan ta alalaki. Ngaglinlinis di taigit ti kalsada. Drug surrenderis gayam dagijay. Anya? Required da nga ag-community service. Kaya't mo asawa. Wan. Drug surrendery. Diya gayam mo. Anya tinagan na. Wayne, sigod nga karuba kami. Crush mo idi. Ha? Saan? Medyo? Kwa? Nakita kayo manan. Irish. Adda kayat na asawanday ta. Mano atawanan tinapalabas. High school kami pala ang idi. Kat? Anya kumaita. Diyak lang na asit gan itay. Pogi ka di? Kwa? Nagugwapo idi. Ang limakayan tilanghana. Ti pagsidda awak. No apay akaraman kadagiti agdaldalos a drug surrenderies. Mababayin ti inaramid mo, Wayne. Manong, nagbalbaliw akon. Pumanaw ka lang, dito'y balay ko. Manong, Jack, kaya't makita ka dito'y. ikan na kumapay iti sa bali agundaway. Amang ipanaknak iti panagbalbaliw ko. Idi na tayo dagiti naganak na. Inkarik adi ka baybayan. Inted ko amin na kayat mo. Amin nakasapulam. Ang anya mo tinararamid mo. Nakibarbarkada ka. Nagaramat ka pa iti maiparit at droga. Sa anak mo't nagkurangan ng bagbagakan ka. Ngem isuda ti sinurot mo. O anya,
Natiliw da aminan. Manong, Makamu kan itibiyag mo. Nauma ako namang tultulong kan ka. hello Irish. Wayne, sika ka di dayta? Wine, dahito iti baro ang number ko. Kumusta kan? Sana nasayaat. Ha? Apay? Kwa, ang kita talaangan, kalpasan ti trabaho, Wayne. Sige. Sikati makam mo, Irish. Diyak amo no at dapay masakbayak, Irish. Agbababawiak itan. Ngam panagkunak, naladawan ti amin. Apay akas ta tinakunam. Linaksid na ho ni manong ko. Makamuak ka nun itibiyag ko. Kat tinasakit. Imbreak nakpay ti kaayan ayat ko. Anya? Panagriknak. Agmay-may sa ako ni tibiyag ko ita. Sumat lagayam akim mutong ka. Wayne, talaga akas ta. Dumtang lata ti panubok iti biyag. Italaan day ta. Makarecover kan tumatlaang. Sapay la ko ma. Kat, sika, kumusta kan? Nasayaat mat. May saka social worker. Day ta ngamin tinlipas ko a kurso. Narigat. Ngam, naragsak ti tumulong kadagit agkasapulan. Idi pa'y laeng nga managtulong ka. Wayne, saan ka kumaamapukawan itinamnama? Adu, ti mabalin nga aramidam iti biyag mo. Saan mo mga ay-ayan tabagin? Agyaman ak Irish. Dagita abalikas ti kasapulak ita. Tapno pumigsa ti pakinagam ko. Sapay la ko ma. Tasan na dahi ti maudi apa nagkita ta. Nagkita kayo kini Wayne? Wayne, friend. Masyanak kan kwa na. Taapay. In-break ka nun ti girlfriend na. Linaksid pa'y ni Manong na. Kaasimet no kasta. Wan nga rod. Iso ama pukpukawan itinamnama. Bagbagaam. Tay katanan ti madiabisyo na. Kasta ti imbagak kan kwa na. Naibagam, ang nag-breakdown iti girlfriend na. Wan, friend. Inya dayo ka no ti kabsat ti JF na. Kat ita, awanen apulos ti komunikasyon da. Dayta tinasakit. Kat, kasano nga rod ita amang rugi? Mabalin siguro ang makatulong akkan kwa na. O, dayta ti ibagbagakin ka Irish. Tulungam. Angam, kasano no ma-develop ka kan kwa na? Ha? Kat naibagam kanyak idi. Medyo crush mo. Awan day ta iti panunot ko, friend. Aguray ka man kit di? Medyo crush mo? Weno talaga a crush mo idi. Ha? Amangan mat, no head over heels ka kan kwa na idi. Agyaman at sinong batam ti awag ko, Irish. Amo ka busy ka. Ngam, ibagak laeng. Adandan niya akong makalpas iti panagadal ko. Ha? Nag-eskwela ka? Short course laeng. Imbag lang adda pang rugyak. Wow! Nasaya at day ta. Imbaga mga minkanyak asanak ang mapukawan iti namnama. Gapo kadag iti adu apang magbagam. Nagpursigi ak kat nang rugi ak manen.
Si kamot gayam tinangisarak kini Wayne iti trabaho na. Juan, friend. Nalpas mo't ngaminan iti kurso na? Kasano ano amuam? Na, nagkita kami di na minsan. Nagbalbaliwon at talagaan niya. Awanen, dagiti dadakkel at tato iti takiyag na. Imbagak apaikat na. Tamangan no di da kayak nga awaten iti trabaho, no adda tatuna. Agasam dayta. Napigsa ka at talaga kankwan na. Saan mat? Tinulungak laang jay gayam ko. Gayam? Special friend kunam a. Ahay! Ay, Manong, kasano na amuam dito'y paggigianak? Nagdamdamag ka. Sumre ka, Manong. Oh, kumusta kan? Agmay-maysa ka pa ilaing? Wan, Manong. Dama ko nga dagaya mong trabaho. Nasayat mo't kiti, ta nakapagpanunot ka na ading ko. Wan, Manong. Jakon sublian tinapalabas. Ala, umay kan tungorot pumasyar di balay. No, danto oras mo, wen? Sige, Manong. Kat agyaman ak iti panang pasyar mo kanyak. Thank you. Ta inawis dak iti daytoy a date you adwa. Group date daytoy anya. Sige. Aguray, tama panak agurder iti merienda antayo. Sige, friend. Oh. Kumusta ti trabaho, Wayne? Kunak man no siya ti kumustaan. Siyempre, kumustaan ka Okay, akon. Agyaman ak iti tulong mo, ha? Agri-ring ta cellphone mo. Sana naka-phone book. Sino nga tala ito eh? Sumbata mo Hello? Wayne, malagip na katipay. Ha? Sino ka? Ni Jenny daytoy. Ha? Irish, mabit lang ha? Kasaritak lang da ito eh. Sige lang. Jenny, kumusta ka? Nasaya at mo, Wayne. Sika, kumusta ka? Amo, aging gaita. Saan ka pailaan nalipatan? Anya? Wayne, sika pailaan tay ayatak. Nga uray pinadas ko dinagayat iti sa bali. Jenny? Wayne, Daytoy matimay bagak, Jenny. Pangasim. Nakamove on akon. Saan ka kuman ngagpakita pa'y kanyak? Wayne, Kanday tuyin ti maudi a panagsarita ta. Ipagarup ko idi a kanibusana ng tilubong ko, Mr. Lonely. Kunak no awanan tinamnama para iti maysa akas kanyak, nga adda naglabasan na. Ado tinasurok iti dayta kapadasak iti biyag. Kang runan na nasurok, ti agtalek, ken agayat manen, babaen iti tulong ni Irish. Daytoy man ti kapadasak, to'y pagayam mo, Wayne. Wayne, pagayam ko, adu dagiti dumteng apan nubok iti biyag tayo. Ngem nasayat unay ti inaramid mo apan nagbalbaliw ken panangrugi manen. Kang runaan na saan tayo kuma a mapukawan iti namnama. Ala, itultuloy mo ti panagbalbaliw mo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Wayne adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo, ken iti direksyon Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician
Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.